Kuna tayo, Apo, babaen ti Espiritum, pasantuen na kami. Ulitin tayo. Apo, babaen, ti Espiritum, pasantuen na kami. Agpaay kadagiti mangidadaulot ti Santa Iglesia tayo. Agtultuloy kuma ti panangsurot da, ti panangidalan ti Espiritu Santo, ket agtungpal da kuma iti nakaibaunanda a misyon, kumararag tayo iti Apo. Apo, babaen, ti Espiritum, pasantuen na kami. Agpaay kadagiti adda iti turay ti gobyerno tayo. Bigbigen da kuma iti panangiturong ti Espiritu Santo, ket itrabaho da kuma dagiti agpaay apagimbagan tayo nang nangruna iti hustisya ken kapya. Kumararag tayo iti Apo. Apo, babaen, ti Espiritum, pasantuen na kami. Agpaay kadagiti masaksakit, marigrigatan iti panagbiag. Ken dagiti agsagsagaba, ited kuma ti Apo tinaan-anay akired, pigsa, ken pamati apang saranget da, kadagiti sagubanit da, ken dagiti agduduma pakakumikuman da iti biag. Kumararag tayo iti Apo. Apo, babaen, ti Espiritum, pasantuen na kami. Agpaay kadatayo amin adatoy agimong. Agbalin tayo kuma asaksi ti Espiritu Santo. Iti panagtungpal iti nakaibaunan tayo a misyon. Ken panagbalin tayo nga instrumento ti kapya ni Jesus. Kumararag tayo iti Apo. Apo, babaen, ti Espiritum, pasantuen na kami. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen. Mairanod da kuman iti kapya ken biag nga agnanayon. Kumararag tayo iti Apo. Apo, babaen, ti Espiritum, pasantuen na kami. Apo, babaen ti